Sezaryen ile doğumdan sonra öksürme durumunda, işte hapşırma durumunda, ayağa hızlı kalkma durumunda, herhangi bir durumda anneler, yeni anneler dikişlerin atmasından korkarlar. Ondan sonra işte öksürdüm birden ağrımaya başladı. Hapşırdım birden ağrımaya başladı. Tuvalette biraz zorladım kendimi ağrımaya başladı. Ayağa hızlı bir şekilde kalktım ağrımaya başladı. Ondan sonra işte biraz yoruldum. Bebeğim beni biraz yordu. Ağrımaya başladı. Acaba dikişlerim atmış mıdır? Dikişlerim acaba kopmuş mudur? Diye çoğu anne diyelim, çoğu anne endişe eder. Böyle bir şey mümkün mü? Elbette ki mümkün ama çok olağan bir şey değil. Bir kere öncelikle bu dikiş atmasından şüphelenilen yer, anneler derler ki iç dikişlerimin atmasından şüpheleniyorum diye. İç dikişler derken burada aslında en riskli dikiş cilt dikişinden daha ziyade, cilt altı dikişinden daha ziyade fasya dediğimiz kasların, kılıflarının dikişi. En çok yüke orası maruz kalıyor ve o yüzden de en sağlam ipliklerle dikiliyor mutlaka. Bu fasya dikişinin atması teknik bazı sorunlara bağlı olabilir. İşte dikiş herhangi bir yerinden teknik olarak zayıf olabilir imalat nedeniyle ama bu çok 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 ender görülen bir şey. Biz zaten elimize alınca şöyle bir bakıyoruz sağlamlığına. Onun dışında gerçekten çok ciddi anlamda bir efor sarf etmiş olabilir. Karın içinin basıncını artıracak ama bu çok olağan bir şey değil. O fasyaya koyduğumuz dikişlerin günlük aktivitelerle, bunlar daha abartılı bile olsa, normal günlük aktiviteye göre işte öksürmek, hapşırmak, ayağa kalkmak, yorulmak, tuvalette zorlanmak gibi şeyler nedeniyle bu dikişlerin atma olasılığı son derece az. Kaldı ki dikişler attığı zaman mutlaka ve mutlaka, çoğunlukla diyelim, bir belirti verir. Bir kere öncelikle fasya dikişleri attığı zaman, kas kılıfı dikişleri attığı zaman büyük olasılıkla bunun arkasından, tabii ki bu çok çok ender görülen bir şey. Buna dehisans adını veriyoruz. Yani dehisans demek organların dışarıya çıkması demek. Bu sizi korkutmasın, çok çok az görülen bir şey. Hele Pfannenstiel adını verdiğimiz o yatay keside özellikle çok az görülen bir şey. İşte bağırsakların dışarıya çıkması, cilt dikişlerinin açılması falan, bunlar çok ender görülen şeyler. Özet olarak söyleyecek olursak eğer, günlük hayatın abartılmış aktiviteleri nedeniyle yeni annenin günlük hayatının biraz daha fazla aktiviteleri nedeniyle veya günlük aktivitelerin o aktivite sonrasında işte öksürdüm ağrımaya başladı, acaba dikiş mi atmış mıdır diye bu nedenlere bağlı olarak dikişlerin atma olasılığı son derece azdır ve beraberinde mutlaka bazı anormal bulgular da hemen arkasından gelir. Ama dediğim gibi o bulguları da böyle sürekli olarak gözlenmenin bir anlamı yok. Dikişlerin atma olasılığı özellikle de şu yatay kesi dediğimiz Pfannenstiel insizyonunda o kuvvetli ipliklerle dikildiği zaman son derece azdır.